me. Good morning mga Beps! Hello! Happy Sunday! So, it's me again. Welcome back to my channel. I'm MG Flores. So now, it's Jhanine's birthday. My on-call sister. Naami, buhaton nga prank. Hopefully, bati na ba kaya akong prank? Pero laban na kita. I made a fake wound. Dira siya. Is it fake? And I also made fake blood, pero pink siya. Oh my god, I cannot. Bati siya, pero laban ra. Ato siyang i-prank. Today, naami sa beach. O, beach nga kalibunan. Balugod. I'm with my cousin, Jhanine's real sister. Hi, Yana. She's Yana. So, naa si Anin dito karon with my parents. Nasa diha sa kalibunan. Pero beach na siya, guys, beach. Tawgo na mo siya. And hopefully, mudagan siya. Ay, kisa, nay padulong. Part! Morning part! Oh, nagkuhan mi. Oh, nasa na diya. So, amo siyang tawagon and tabangan ko niya to make this prank successful. May maratol si Anin. Ambot laog na pa siya pakita ko pero laban na gid aning gapita. Mag-set up sa mikadiyot. Oh, here's my wound. And I will put the fake blood later. With the lip tint, diay. This is Everbelina. This is Everbelina Tipsy. Okay. Ni mama ba? Lara ka nag-joke? Bati no? Hindi po. Klaro ka ayo man. Hindi chocolate. Tuo na sa mama ro. Si mama may waila na ni ro. Alood kay Claire. Ano man dahil? Samad ka? Hala, my God, na dahil. Nauta! My God, no, my God, naunsa na dahil. Si Anin man tago na kong ilaro. Ay, nani mo nin, oy. Ano kami yung ko lagi padung. Natingol ko ba nga? Nauti ko Kuya, dito. wadyo ko do. My God, mo grasya. Hi guys. Mas naila jud ko. Nako, nasama siya to hindi. Kon! Kon! Hala, upagani. Gay! Nakita ka sa kamera? Visto tanong ay diara na. Doon na po kumana sa kung Hello, naunsa man na day. Oy! Drama na day. dili mo ko makita ay Kasamad! Dako kayo! ay mo sig kata. Siyak naunsa may tao ni siya. Uy, ambot lang. Ambot lang na siya. Naunsa ni siya. Dito sa arumahan kanina. Nadakdak ka? Ha? Happy birthday! Napilit ako sa maday. Ngalo di pa mura di tino mura di kon nga pink man na. Dili yung samad. Dugo mong yung tanahon. Ano daw? Palayan, dugo palayan. Happy birthday, Anin.
picture. Smile! Wala pa. 4, 3, 2, smile sa... Okay, another. Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Si Baba galuto ne? Tidak. Yahay, gibirthdayan ka, Zay. Sana all birthdayan. Flex ko lang yung ko sister ko na nilutuan ng mama ko. Sarap! May pa-beach pang nalalaman. Oy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jhanine. How old are you? 10 years old. Yay! Make a wish, make a wish. Sige, blow! Yay! Thank you guys. Happy birthday, Zay. Bayad na, Day. Our beach deserves a montage! Oh.